Salom Moria i bas keleng ate Tuhan. Jumpa kita mulihi i bas PA Moria minggu enda, erpalasken Kitab Pengerana, bindu 11 ayat 9 seh bindu 12 ayat 1. Erpalasken tema, Natang-natang Anak Singuda dalam rangka HUT Permata GBKP. Ope denga sioge Pustaka Si Badia, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. La igejap kami, enggo ka tambah me usia Lembaga Permata GBKP. I bas hari ulang tahunna si nandangi ilakoken Gereja Tuhan. Permata e me generasi gereja i bas masa mendatang. Guna si kerina kal kami wajib mereken kata ajar bage pe persinget, gelah permata-permata si genduari ngasup pepagi nerusken kegeluhen gereja enda bagi si ngena ate Tuhan. KesahNdu si Badia si ngajari kami kerina, gelah i bas kami ngurati kataNdu, tangkas man kami ras mbelin perayaken kami kerna si mehuli. Reh kami bas Kristus, haleluya. Amin. Moria si kelengi kami. Permata e me anak singuda si butuh bimbingen, arahen, bage pe pengarak-ngarak arah nandena Moria sebagai lembaga. Kidekah enda lit nge hubungen si i bas Moria mperdiateken Permata Anak Singuda. Bage me arusna, sabap ia anak, ma orang tuana nge. Moria nge sebagai lembaga guna mperdiateken anak-anakna sebagai permata si enggo melembaga. Bage me arusna, tapi uga kin kidekah enda lit nge hubungen si bage rupana? Entah mungkin sianggap masing-masing saja. Moria bana programna, Permata bana programna, ya, enggo dung. Atau bila perlu hanya lit je program kolaborasi. Entah ia bersinergi. Entah cukup bage saja. Atau memang lit nge sura-sura orang tua lembaga Moria guna pekena-kena anak singuda Permata, tapi lit kendala. Kai kendalana? Tapi pengidahku kidekah enda memang si enda jarang, ya. Jarang, ya, masing-masing bana programna, ya, enggo dung, paling-paling pe gari pe gabungen, ya, enggo dung. Pe gabung reka Permata bana utus lima kalak. Endam si terjadi kidekah enda. Tapi mari siperhateken, uga kari pengerana, ya, banci memampatken momen enda, ia orang tua, tapi banci ia mereken arahen, didiken, bimbingen man anak singuda, gelah anak singuda enda banci pagi tampil jadi manusia si malang man Dibata. Jadi, endam kari perlu siperhateken, gelah kam pe Moria kami sebagai lembaga si enggo metua, enda banci ngikuti jiwa pengerana si memang peduli, ya, mediate nandangi pertumbuhen perkembangan anak singuda. Dage, mari kari siperhateken i bas ogenta enda, ntah pe teks enda. Ogenta bagenda katana, "Ajar man anak singuda. O kalak singuda denga, meriahlah atendu. Meriahlah atendu tupung kam nguda denga. Lakokenlah kai si atendu ilakokenndu, dingen ikutkenlah sura-sura pusuhndu. Tapi inget maka Dibata kap si ngadili kerina kai si bahanndu. Ola pelepas dirindu i bas aru ate ras ukur gulut, sabap kengudanndu labo kap ndekah. Tupung paksa ngudandu, ingetlah si nepa kam, ope denga seh tahun-tahun si dem alu kiniseran. Tupung si e pagi bagenda nge nindu, la kal meriah nggeluh enda. Moria si kelengi Tuhan. Kitab Pengerana ntah Pengkhotbah i bas cakap Heber igelari pe Kohelet. Kohelet ertina lit perpulungen dua, telu, ntah lima kalak, ya, si malang man Tuhan, si vokal kal ia lako nuriken kebenaran Tuhan man ise pe. Ya. Janah i bas ia nuriken kebenaran Tuhan enda, apai ka kenca ialamina kepentaren Salomo, berupaya kal ia gelah i bas ia nuriken kepentaren Dibata erguna man kalak si deban. Jadi, gelah banci ia nggeluh selaku Kohelet si berkualitas, la banci lang si pemenana, ia harus pentar, bijaksana, berhikmat. Ya. E lebe si la banci lang. Ia harus pentar, bijaksana, berhikmat. E lebe. E maka si peduaken, enggo lit pengalamenna nggeluh si mendalam. Ya. Terkhusus min pengalamenna ia tupung nguda nai. Ugana ia sanga nguda ernalem man Tuhan. Seh kenca ia dewasa njabuken bana. Idah ulihna bas jabuna. Janah enda pe kari atena isehkenna man kalak si nterem sebagai orang-orang yang vokal kerna kebenaran kata Dibata. E maka si peteluken, ya, Kohelet, ia ndauh rukur, itangkelina kal, iukurina kal alu mbages, uga min gelah kegeluhen kalak si deban reh ulina. Endam jiwa-jiwa Kohelet si lit i bas geluhna. Tentu rikutken kai ndai si lit i bas ia, baik kepentaren, pengalaman si mbages, bage pengukuri kalak si deban gelah banci jore. Tentu kenca bage, maka metunggung ia nuriken kata Dibata bagi ndai enggo sioge i bas Pengerana 11 ayat 9, bage pe bindu 12 ayat 1. Lang, adi la lit ka pengalamenna, ia pe labo ka malang man Dibata, la ka bo ia pe berhikmat, uga nge nina nuri-nuri man anak si nguda, labo kalak tek pe. Tapi kenca ioge kalak uga nai riwayat kegeluhenna tupung ia nguda, seh ngasa dewasa malang man Dibata, adi ngerana ia, uga kal pe kalak nggit megikenca. Endam Kohelet i bas paksana. Ya. Jadi genduari enda pe ia Moria. Tentu adi kupergermetken i bas peanta sekali enda sue ras tujunna, maka Moria si nimaksud i jenda me organisasina, lembagana. Jadi, uga nge pengidahta genduari, enggo me kam Moria kami secara lembaga organisasi, enggo me bagi Kohelet ndai, enggo me nggeluh bas kam jiwa Kohelet, ya, nggeluh i bas kepentaren Dibata, lit nai pengalamenndu nggeluh erdibata alu luar biasa, ya. Bage pe, la atendu malem adi la kin pejorendu kalak si deban. Iukurindu gelah banci min ia sekolah anak-anak, banci erdahin, banci gajore ekonomina. E kap situhuna pemikiren-pemikiren Kohelet amin pe ia vokal. Ya. Enggo me akapndu lit i bas kam Moria, ya. Budaya si bage rupana, si ndauh kam rukur nangkeli kepentingan kalak si deban. Tentu i bas si e, bage me arapenta. Tapi kidekah aku enggo lebih kurang 28 tahun bas GBKP enda melayani, labo hanya kategorial, labo hanya Moria, bas gerejanta budaya penekanan program internal e luar biasa. Banci ia seh 90% tah pe 95%. Baru 5% nari em karinana guna ku darat. Sementara ndai Kohelet, ia buen ku darat asang ku bas. Sabap adi bas enggo mesikap, ya, ku darat ia bergerak. Genduari banci kap cekndu bas runggundu masing-masing, bas lembagandu masing-masing, adi kin Moria, nin programndu. Piga persen nge guna internal, ras piga persen guna eksternal, guna ku darat. Tah tukang becak, anak gelandangen si bas penjara, putus sekolah, ras debanna kerinana. Enda me ateta si bas peanta sekalenda. Adi ndai Kohelet jelas. Kohelet lebih mementingkan ia ku darat. Sabap je idahsa objek si perlu melala man pesikapen. E maka lalap ia ngerana, tukuh vokal kal ia ngerana, tapi guna si mehuli. E genduari arah program Lembaga Moria, cuba cekndu. Apai nge je si mendominasi? Program internal ntah program eksternal? Jadi memang enggo kin membudaya bas gerejanta, adi guna internal e mulai bah runggun nari pe terus seh ku sektor PJJ pe, enda enggo membudaya. Nah, guna si e ateta min, sue ras arahen Kohelet ndai, kita genduari mulai ku eksternal. Erkiteken i bas visi misi GBKP pe enggo ituriken i jenda. Ya. Bas visi misi GBKP, kai nina? Visi GBKP 2016 seh 2021. Ya. GBKP menjadi kawan sekerja Allah untuk menyatakan rahmat Allah kepada dunia. Berarti man doni enda, uga GBKP menyatakan rahmat Allah kepada dunia. Artina, labo hanya man kita saja. Jadi, adi kin bagenda me kidekah enda persentase programta, enda enggo mulai banci sibenaken, ya. Ntah 50-50, 50 internal, 50 guna kalak si deban. Sabap sikap pe kita, samping temur de, kita pe ikut pagi maba dampak. Contoh, ya, contoh bagenda. I bas sada komplek perumahan, lit je 100 KK. Kam ca je jore, 99 KK je jahat kerina. Tertahanndu nge je tading? Lit je 100 KK. Kam je si bayakna, kam je si jorena, tapi 99 KK la sekolah anakna, gutul, pencopet, perampok. Ngasup nge kam je tading? Kuakap la tertahan e. Tapi adi kerina lah jore, kam pe aman je, kita pe aman je. Ngidah si e me maka kita rukur. Ia man pesikapen. Sabap bage me pedah Dibata. Pekena-kena temanndu manusia. Jadi enda man banta perpulungen Tuhan. Nah, adi enggo bage kecibal lembaga Moria GBKP, ya, enggo nggeluh bas kepentaren, lit pengalaman nggeluhndu si luar biasa, endam kesaksinndu, jenari lit kepedulianndu man kalak si deban, dilakin kam peduli, banci kam sakit. Adi enda enggo lit i bas Moria GBKP, enggo ntabeh kapndu pagi ngajarken Kata Dibata man anak si nguda rikutken i bas ogenta ndai. Tapi di bas kam pe sebagai lembaga lenga bo nggeluh si ndai, meserang pagi akapndu nurikenca kerina kata ndai man anak si nguda. Ya, o anak si nguda, meriahlah atendu. Gua nge periahna di la pernah sialami. Bage pe seh ka denga sadungna, enda banci jadi penjemba man lembaga Moria GBKP guna nuriken, ya, harapen-harapen masa depan man Permata. Gelah ku lebe wari enda, ia semakin sukses. Janah i bas si Permata anakta kap e. Ola min kita mbiar kal, ya, nungtungken nggajutna man anakta Permata, anakta kap ia. Aminna pe kam orang tua kami Saitun, ntah anakndu enggo keri Permata, tapi ingat, anakta Permata labo hanya anak sera daging, tapi anak pertendin. Adi Permata ia, kita me nande bapana kerina secara rohani. Maka enggo pe kam Saitun, anak enggo erjabu kerina, ingetlah. Maka lit kenca Permata gereja, anakta secara pertendin. Maka kita wajib nampati ia. Adi enggo kita pagi banci ku Permata, pagi ku si debanna ka, intina kal kita harus keluar memperbanyak kepedulian secara eksternal. Enggo banci kurangi secara internal. Gelah min misi gereja enda menyatakan rahmat kepada dunia enda banci terwujud. Dage, endam si la banci lang si perlu siukurken selaku lembaga gereja, terlebih ka Moria dalam rangka HUT Permata GBKP enda. Tek kami arah kepedulian Moria dengan catatan mengurangi program internal janah mpebelin program eksternal, terlebih man Permata, enda tuhu-tuhu njemba Permata, apai ka genduari Permatanta pe enggo kurang pergerejana. Mana tau alu kepedulian nande rohani, ya. E maka Permata anak rohani banci enda sikawiten pusuhna, dungna ertedeh ate ia man gereja GBKP. Em ndai tema ndai uga kita natang-natang ia. Ya. Arah si em kita natang-natang ia. Uga lembaga Moria natang-natang lembaga Permata. Gua kin anakta ubahna ia. Bicara anakta mindo baju si mehergana pe la seakap berat. Malang. Anakta. Enda anak rohani. Enda man banta perpulungen Tuhan, terlebih ka Moria kami. Ola kam lupa, tatang-tatang anak Permata enda. Gelah ia ka pagi natang-natang gereja enda bas masa depan. Si tatang ia genduari pagi, ia ka natang gereja enda bas masa mendatang. Em dahinta. Jadi bas si, kai ndai sikataken pengerana enda, enda enggo banci pagi si man bana kerina, "O anakku, meriahlah atendu, lakoken kai sura-surandu, tapi ingat, Dibata pagi ngadili karinana." Gelah rukur ka Permata e, kepeken kai gia pagi ban kami. Dibata kap kedungenna pagi montensa atena, ngadilisa, seh maka ia rukur ban kai pe. Sabap kai? Dibata pagi ngadilisa. Janah si e enggo idahsa sialami. Bage pe, ola pelepas dirindu i bas aru ate ras ukur gulut. Idahsa pe kita la nggit ikuasai ukur gulut bagi pe aru ate. Idahsa pe kita la nggit ikuasai ukur gulut bage pe aru ate. Sabap kengudanndu labo kap ndekah. Bage pe arah penjembanta lanai pagi erkidiola ku pudi wari. Enda man bandu kekelengen kami Moria sebagai lembaga, gelah min Moria sebagai lembaga berkarakter, i bas ia pentar, lit pengalaman si mbages, ras peduli man kalak si deban. Enda tuhu-tuhu la banci lang Moria GBKP sebagai lembaga menjadi berkat kepada siapa pun. Terpuji Tuhan, haleluya, ertoto kita. Bujur Bapa i bas keleng atendu, katandu enggo mpersingeti kami, gelah lembaga Moria GBKP berkarakter, janah mampu mengubah budaya program internal ku bas program eksternal, seh makana kepedulian man kalak si deban, terlebih man Permata GBKP enda tuhu-tuhu jadi perhatian, seh makana lembaga Moria GBKP nggeluh i bas kedewasan si berkarakter. Reh kami bas Yesus, haleluya. Amin.